أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, nou ti aprann enn tipe konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa premie faz wahi. Donk, zordi seki nou ena avek nou aster, mwa antan ki enn mizilman, kouma mo sipoze amenn iman lor enn profet? Kisannla mo sipoze amenn iman lor enn profet? Donk, premie zafer, li rezim li an kat pwin. Premie pwin, seki mo bizin krwar sinserman ki sa bann dimoun, sa 124 000 profet la, nou explike ki enn profet, ki ete enn nabi, ki ete enn rasoul, ki diferans ki ena ant enn nabi avek enn rasoul. Donk, enn profet, li, nou ti dir, se li informe konsernan, li pou donn bann informasion ki Allah Taala finn donn li. Setadir, nou krwar ki sa 124 000 profet la, zot finn gagn wahi avek Allah subhanahu wa taala. E nou ti aprann osi konsernan ki bann diferan form wahi ki Allah subhanahu wa taala li finn revele, li finn anvwaye. Donk, sa 124 000 profet la, se nou bizin krwar, nou amenn iman ki se bann profet ki Allah subhanahu wa taala finn revel a zot. E sa form wahi ki Allah subhanahu wa taala li finn anvwaye, li finn revele anver bann profet, napena personn ki gagn sa kalite wahi la apar bann profet. Savedir Allah Taala pou avoy Jibril alayhi salam pou kominik avek zot. Donk, sa, premie zafer. Deziem, se nou krwar dan bann non ki finn mansione dan Koran avek dan hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, Allah finn mansionn non Adam alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Mousa alayhi salam, Isa alayhi salam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa bann non ki mansione dan Koran la. Sa bann non ki Allah subhanahu wa taala finn mansione dan Koran la, nou, nou amenn iman ki sa bann la, sa non la, li ti enn profet sa. Ti enn profet ki ti ena sa non la. E la, li bon nou konpran enn lot zafer aster. Enn regleman ladan, selwi ki rezet enn profet, li parey kouma li rezet tou profet. Nou redir, selwi ki rezet enn sel profet, li parey kouma enn ki rezet tou profet. Nou pran lexanp. Par exanp, dan nou relizion, dan bann mizilman, nou, dan nou konviksion, dan nou krwayans, bann kretien, zot krwar dan 124 000 profet. Me selman, zot rezet Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E pourtan, ena so non dan zot liv. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, napena, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, napena enn Zwif ouswa enn kretien ki tann konsernan mo non e li pa amenn iman lor mwa, exsepte ki li pran so plas dan lanfer. Savedir, zot krwar dan tou profet, zot pran depi Adam alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Mousa alayhi salam, Isa alayhi salam, tou sa bann profet la, zot finn krwar. Me selman, vi ki zot finn rezet Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zame zot pou rant dan paradi. Deziem, enn lot lexanp ankor, nou gagn bann Zwif. Zot ti parey, zot krwar dan tou profet, me selman zot pa krwar dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e osi zot rezet Isa alayhi salam. Zot rezet Isa alayhi salam, e parey, akoz sa, zame zot pou rant dan paradi. Donk, ena bann non ki finn mansione dan Koran. Mintnan, nou ena osi bann non ki pa'nn mansione dan Koran, finn mansione dan hadith. Par exanp, nou gagn Yusha ibn Nun. Yusha ibn Nun, kan nou lir dan Koran, nou gagn zistwar Dhul Qarnayn. Avan Dhul Qarnayn, ena zistwar Mousa alayhi salam avek Khidr. Donk, li ti servant Mousa alayhi salam. Kan Mousa alayhi salam ti antreprann sa vwayaz la avek Khidr, kan Mousa alayhi salam finn fini mor, kan Haroun alayhi salam finn fini mor, Allah Taala ti swazir li, Yusha ibn Nun, pou vinn profet. So non mansione dan hadith. Donk, parey koumsa mem, nou ena ankor bann lezot profet ki zot non pa'nn mansione dan Koran, finn mansione dan hadith otantik Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, nou amenn iman ki sa bann dimoun la, se bann profet. Deziem. Trwaziem, se ki nou bizin amenn iman dan bann profet, zot zistwar ki Allah Taala finn raport, bann informasion ki Allah Taala finn donn nou dan Koran, dan hadith, konsernan sa bann profet la, konsernan zot lavi. E Allah Taala dir koumsa, faqsusil qasas. Rakont bann listwar. Apre, Allah Taala dir koumsa, sertennman, ena boukou leson ladan pou bann ki ena klervwayans, bann dimoun ki intelizan, bann dimoun ki reflesi. Akoz sa, Allah Taala, enn tier Koran, Allah subhanahu wa taala, li finn koz konsernan bann lavi bann profet. Allah Taala finn rakont nou osi konsernan bann zistwar bann pep avan e ki finn arive ant bann profet la, ant zot avek zot pep. Sa tou bann informasion ki finn raporte. Nimero 1, dan Koran, deziem, dan Hadith, nou, antan ki enn mizilman, nou amenn iman. Donk, nou redir, premie pwin, se ki nou krwar ki sa bann profet la, se Allah Taala finn desann wahi lor zot. Deziem, bann non ki finn mansione dan Koran ek dan bann hadith otantik, nou amenn iman ki sa bann non la, se te bann profet ki Allah Taala finn desann revelasion lor zot. Trwaziem, nou krwar dan tou bann kiksoz ki finn bann informasion ki Allah Taala finn donn nou lor sa bann profet la e lor zot bann pep. E katriem, se ki nou aster, sa bann profet la, zot ena enn obligasion, zot ena enn drwa lor nou. Ki ete, se ki pou nou, profet ki Allah Taala finn anvwaye, se ki nou sipoze swiv zot sharia. Sa profet ki Allah Taala finn anvwaye lor nou la, sa drwa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lor nou. Savedir, nou bizin aprann sharia la, nou bizin swiv li. Nou bizin aprann lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e bann zafer, nou esey inplimant maximum tou bann obligasion ki Allah Taala finn donn nou lord, se nou exekit sa bann lord la, e tou bann interdiksion ki Allah subhanahu wa taala li finn anpes nou, se nou elwagne, nou res lwin avek sa bann kiksoz la. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir nou ti aprann kouma li ti gagn wahi, et cetera. Apre sa premie wahi la, pandan trwa premie lane, ti ena dawa an sekre. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou ti dir, ler nou ti explike konsernan premie batch convert, deziem batch convert, la, dawa ti an sekre, e ti ena pandan sa 3 an la, ena minimem la ou 40, 45 dimoun ki finn konverti. Sa pa pe fer dawa ouverteman la, pe fer dawa zis an kasiet la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pli boukou dan bann ki ti pe swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se te bann dimoun mizer. Enn sinp exanp nou gagne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sak dimoun ris, li ti pe assign dimoun mizer. Savedir nou kapav dir apepre bann dimoun ki ti korek, ki ti ena enn ot pozision, ti ena kas, et cetera, se te enn tier, apepre de lezot tier, se te bann dimoun swa middle class ouswa bann dimoun mizer. Mintnan, dan bann mizer, parmi bann premie convert ankor, nou ena Bilal ibn Rabah, radiyallahu anhu, nou ena Khabbab ibn al-Arat. Khabbab ibn al-Arat, kisannla sa? Se limem ki ti pe montre Omar radiyallahu anhu so ser ek so misie. Savedir lerla, Omar radiyallahu anhu, nou tou kone ki ti arive, nou pou aprann, li pou revinn avek nou par devan sa. Li montre nou ki ete sahaba la. Pourtan ti enn esklav li. Me selman, Allah Taala dir koumsa, Allah Taala li ogmant, yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. Allah Taala dir koumsa, Allah Taala, yarfa'illahu alladhina amanu. Allah Taala, li pou elev de degre, daraja, bann ki finn amenn iman, me selman bann ki ena konesans, darajat, boukou nivo Allah Taala donn li, bann ki ena konesans. Savedir, par ki li diferansie Khabbab ibn Arat? Par so konesans. E Rasoul sallam, li fer enn sistem networking, enn sistem rezo, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li etabli depi 14 an, nou, aster nou pe aprann sa, nou. Donk, ki li finn fer? Li ti pe travay an, kouma nou dir, enn sekre total, private. Savedir, personn pa pou kapav doute, ena de dimoun, trwa dimoun pe ale. Ki zot pe ale, ki zot pe fer, et cetera. Savedir, zot ti pe fer trankil, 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 trankil. Sa nou dir secret preaching, secret da'wa, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E dan sa 3 an la, bann Quraysh, zot ti pe gagn bann hint par isi, par la. Ki, kouma dir, ena Rasoul sallam pe propaz enn nouvo relizion, ena bann dimoun ki pe koumans ader sa bann relizion la. Me selman, zot pa ti ena tro bel reaksion. Savedir, zot pa ti pran sa stand ki nou apel ofansiv la. Parski ki fer, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ouverteman, li pa ti pe dir zot koumsa, aret fer shirk, aret ador idol, ador enn sel Allah. Savedir, bann dimoun ki Rasoul sallam, li ti pe fer da'wa avek zot la, li ti pe dir zot, e nou ti dir ki Rasoul sallam, li, dan sa lepok la, li ti pe rode ki bann dimoun ki enn tipe pli, zot leker pli kapav aksepte Lislam. E ena bann, mem bann dimoun ki Rasoul sallam, li kone ki sa bann dimoun la, zot leker inpe dir, zot move, et cetera. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa bann kalite dimoun la, li pa ti pe fer da'wa ar zot dan sa faz la. Savedir, par exanp, kouma Abu Jahal, nou trouve ki dan sa faz trwa premie lane la, Rasoul sallam, li pa fer da'wa avek li, nou pa gagn okenn raportaz ki finn raport sa. Mintnan, nou pran, nou ti dir ki sa bann premie batch convert ek deziem batch convert la, zot finn briye, zot finn vinn, kouma dir, bann zetwal dan din. Nou ti pran, mo ti anvi pran de ti anekdot avek zot. Mo ti anvi pran de ti anekdot avek zot. Donk, premie, nou pran, donk, nou ena Abu Bakr Siddiq, dimoun ase konn so listwar. Nou pran par exanp Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam, ki ti ete li? Li ti enn kouzin avek Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam. Kan li ti amenn iman, li ti ena apepre 16 an, 17 an, li ti bien zenn. Bann ki zot ti pe fer, bann ti pe atas, sot sa ti pe atas li lakaz, ti pe met dife anba li. Savedir ki pou fer, pou fer li esey rezet Lislam. Me selman, li montre nou enn zenn, get so iman. Deziem, Zubair ibn Awam, li, se premie dimoun ki tir lepe pou defann Lislam dan li. Enn fwa, bann la finn fann enn rimer ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn mor. Ki li finn fer, li finn tir so lepe. Li pe ale lor so seval, lepe la dan so lame koumsa. Se li ki premie ki finn tir so lepe akoz Allah subhanahu wa ta'ala, akoz din, akoz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Se Zubair ibn Awam, radiyallahu anhu. Letan li pe ale, premie zafer, premie dimoun li krwaze, li krwaz ar Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Tou li, va dir, tir lepe, ale, Rasoul dir, "Ki ena, kote pe ale?" Donk, li dir Rasoul sallam koumsa ki li finn gagn nouvel ki bann la, zot finn touy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul dir koumsa, "Abe, ki to ti pou fer si bann la ti vreman ti touy mwa?" Li dir, "Mo ti pou al touy zot." Lerla Rasoul sallam, li dir enn hadith, "Likulli nabiyyin hawari, wa hawariyi az-Zubair." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir koumsa, sak profet, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li, kouma dir, enn siporter, enn siporter, kouma dir, apar sa, enn fans. E sa, la, li bon nou konpran enn zafer. Sak sahaba, zot ti ena bann tipti, bann title ki zot ti pe gagne avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e zis dan sa ummat la net. Zis zot tousel inn gagn sa. E hawari, se Zubair ki finn gagn sa. Rasoul dir koumsa, "Wa hawari, mwa, mo siporter, mo fans, se Az-Zubair, Zubair ibn Awam." E li, so mama, Zubair ibn Awam, so mama, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so poupou. Savedir so papa, so ser. E Zubair ibn Awam, li, zordi, seki malere, nou pou trouv ki nou fans Manchester, nou fans Liverpool, nou konn dan, swa Real Madrid, Barcelone, nou konn dan lekip la, tou so bann zwer, so ranplasan, so manager, e zour ki lekip la inn perdi, nou gagn sagrin. Me selman si nou poz, nou et onet anver noumem, nou poz noumem kestion, be, donn mwa 10 Ashara Mubashirin bil Jannah, tou le 10. Boukou pa pou kapav donn sa non la, sa enn. Deziem, si mo dir koumsa, be, mazinn non la, nou pa kone la. Si mo dir koumsa, donn mwa enn extre dan sakenn so lavi, nou pa pou kapav dir. Nou kapav dir, si nou dir dimoun la, se esey koz 1 minit lor sak dimoun la, sa 10 Ashara Mubashirin bil Jannah, nou trouv ki ena bien, bien tigit mizilman ki zot kone. E sa bann la se bann reper pou nou dan din sa. E li, ki li ti pe fer li, li ti pe lager avek de lepe li. Ti ena, bann la dir dan Makka, ena zis de dimoun ti pe lager avek de lepe. Ti ena Az-Zubair ibn al-Awwam e Khalid ibn al-Walid. E bann la, zot, Zubair ibn al-Awwam, li, kan li ti pe rant dan enn larme, Omar radiyallahu anhu, li, kan li ti pe avoy mesaz, zame li donn Zubair ibn al-Awwam amir, sef larme. Ki fer, li dir koumsa, larme pa pou kapav swiv li, li kapav, va dir, bril larme net. Parski li, ki li ti pe fer li, kan li ti pe lager kont bann Romin, Pers, et cetera, kan li koumans lager, li ale, li raz larme la net. Li sorti lot kote, la li revini, li revire. Donk sa, premie. Enn lot ti extre ankor, se Saad ibn Abi Waqqas. Donk, Saad li, parey, li si ti ena apepre mem laz, apepre 16 an, 17 an kan li finn konverti. Saad ibn Abi Waqqas, ki ti ete li, se premie ki finn tir kout fles dan din. E li, li ti ena enn kalite, li ti enn kalite archer, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dimann Allah Taala enn dwa spesial pou li. Ki ete, Rasoul dir koumsa, "O Allah, fer Saad ki li zame li rat so sib." Savedir, kouma nou kapav dir azordi, se enn snipers archer. Enn archer sniper sa ki ti ena. E zis nou kapav konpran ki kalite li ti enn, ki li pa, zame li rat so target. Sa, souvan li ti pe dir avek bann sahaba koumsa. Fer kouma dir enn group zwazo. Li dir bann la koumsa, swazir enn zwazo ladan. Zwazo la pe anvole la. Li pou donn sa zwazo la enn kout fles kan li pou lasas, zis dan so lizie. Mazine, enn zwazo dan ler gagn zis so lizie. Mazine, pou gagn zwazo la, pa fasil. Li pou gagn zwazo la zis dan so lizie. Li montre nou ki kalite li ti ete. E li, dan lager Uhud, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn gagn enn dwa ankor avek Rasoul sallam ki okenn sahaba pa finn gagne. Ki sa dwa la sa? Se ki Rasoul sallam dir koumsa, ki mo mama, mo papa, enn expresion arab, sakrifie pou twa. Ki mo mama, mo papa, okenn sa, Rasoul sallam, mem pou Abu Bakr Siddiq, mem pou bann lezot sahaba, Rasoul sallam pa finn dir sa. Dan lager Uhud, se zis Saad ki finn gagn sa, e so ark ki li ti ena la, ankor la, li dan mize dan Madina. Zot kapav Google li, zot pou gagn li. Donk, li bon ki va dir nou aprann sa bann sahaba la, ki extre, ki bann leson ki nou aprann. E li, kan li finn anbras Lislam, so mama dir li koumsa, mo, apartir zordi, li fer enn nadr. Nadr vedir li fer enn ve. Par exanp, enn dimoun dir koumsa, "Oh Allah, si mo pas lexame, mo pou gard 3 zour roza pou twa." So mama fer enn nadr, li dir koumsa, so mama ti enn idolat. E so mama, li pa, kouma nou dir, li ti enn die hard idolatri. Li ti extra kontan so idol. Li pa pe dakor ditou ki Saad finn rezet idolatri, pe ador Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir li koumsa, apartir zordi, mo aret manze, mo aret bwar, ziska ki to renons sa. E li, so papa finn mor boner, sa vedir, kouma dir, so mama finn get li depi tipti, li ti extra atase ar so mama, sa vedir, kouma dir, alinteryer, fer li extra dimal. Finalman, ki li fer, li kit so lakaz, li ale. Bannla, so bann fami ki finn fer, finn repran li, finn reamenn li devan so mama, li dir, "Gete ki to pe fer to mama, dan ki leta to pe fer to mama ete." La, li dir enn zoli parol. Li dir, "O mo mama, mem si to ti ena 100 arm, enn deryer lot ti pe ale koumsa pou mo rezet Allah subhanahu wa ta'ala, mo pa ti pou aksepte rezet li." Sa vedir, mem si, kouma li dir so mama, si to ti pou mor, to ti ena 100 rou, to mor, enn lot rou pe ale, pe remor, pe remor, pe remor, pe ale, mo pa ti pou. Donk la, nou aprann enn zafer la. Seki nou apel kalima la ilaha illallah. Donk, lot kiksoz ki nou ena, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa premie faz dawa la, donk la, dimoun koumans konprann zafer aster. Rasoul sallam, dan sa period Makka la, so dawa ti focus lor premie, tawhid, kalima la ilaha illallah. Sa vedir Allah subhanahu wa ta'ala ki ete sa. E la, li bon nou konpran enn zafer. Boukou dimoun, kan nou pe koz konsernan kalima la ilaha illallah, dimoun la, li pe panse, we, be pena okenn Bondie apart Allah subhanahu wa ta'ala. Samem tou, sa vedir li bizin ena tawakkul. Sa vedir li kapav dir twa zis samem. Kalima la ilaha illallah ena so linportans. Ena so bann kondision. Ena so bann nawaqid, sa vedir bann anilasion. Li ena so bann pilie. Li ena so bann obligasion. Donk la, li bon nou konpran sa bien. Sa vedir, se pa zis Rasoul dir, pena okenn Bondie apart Allah subhanahu wa ta'ala, non, ena so bann inplikasion. Donk, tou sa bann zafer la, mazine pandan 13 bann ane, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre zot kalima la ilaha illallah, e paralel avek sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou montre zot akhlaq, sa vedir seki nou apel la bonne manière. Allah Ta'ala dir koumsa, "Wa yuallimuhumul kitab." Allah Ta'ala finn avoy Rasoul pou li montre zot liv. Wal hikma, lasazes. Wa yuzakkihim, pou pirifie zot. Sa vedir, sa, sete bann baz fondamantal lansegnman de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Donk, apre sa, Allah Ta'ala finn, pandan sa period 3 an la mem ankor, Allah subhanahu wa ta'ala finn desann ayat Koran, "Wa anzir ashiratakal aqrabin." Allah Ta'ala dir li koumsa, ale, al anzir, averti. Ashira, sa vedir to bann fami. Al aqrabin, bann fami ki pli pros. Sa vedir, Rasoul, ki li finn fer, Rasoul la, Rasoul finn fer enn gathering. Finn invit so bann fami, ti ena apepre 40, 45 misie, ki Rasoul finn invit zot. Sa vedir pou inform bann la ki li, li enn profet e ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li lord pou propaz, pou proklam kalima la ilaha illallah. Donk, dan sa premie gathering la, Rasoul finn invit zot, finn invit zot manze. La ki'nn arive, Abu Lahab, li, li finn deboute. Abu Lahab finn deboute dan gathering la. Ki li finn dir? Li finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Zame mo finn trouv enn dimoun ki finn dezonor so tribi kouma twa." Sa vedir kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa, e li dir koumsa, si to ti swiv tradision nou bann tradision Quraysh, sa vedir idolatri, relizion ki Abdul Muttalib ti pe fer, sa ti pou meyer pou twa, parski Rasoul pe dir zot la, aret ador idol, la ilaha illallah, sa napa okenn Bondie, seki zot pe adore la, li pa bon, e mwa, mo enn profet depi Allah subhanahu wa ta'ala. La ki'nn arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan premie reynion la, Rasoul pa'nn resi gagn letan koze, e kouma Abu Lahab finn fini dir zot sa, Abu Lahab, li finn leve, li finn ale, e kan li finn leve, li finn ale, sa vedir li ki ti ete li, li ti parmi bann sef dan Quraysh, sa vedir an premie nou ti ena Abu Talib, la, letan li finn leve, li finn ale, bann lezot finn swiv li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn gagn letan pas mesaz kalima la ilaha illallah. Apre sa, Rasoul ki finn fer, li finn les poze. Apre enn lepok ankor, Rasoul inn reinvit zot ankor. E sa fwa la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, deziem kout la, li pa finn donn letan bannla pou zot koze. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li koumanse par fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, savedir, "Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu," et cetera. Apre sa, li finn proklam linisite Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, mesaz la, la, li bon nou konpran, on va dire, mesaz fondamantal de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, premie, se kalima la ilaha illallah. Li finn explik zot sa kalima la an bref. Deziem, li finn dir bannla koumsa, parey kouma zot pe al dormi zordi. Parey koumsa, mem zour zot pou mor. Savedir, sir zot pou mor. Li dir, parey kouma zot pe leve, koumsa mem, enn zour, zot pou leve. E savedir, li pe donn zot garanti ki, kan li pe dir zot pou leve la, se li pe koz konsernan lavi apre lamor. Lavi dan barzakh, zour qiyama, e dernie ler, Rasoul sallam finn koz avek bannla enn tipe dan sa reyon la, se konsernan Jannat e lanfer. E kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa, la, Abu Talib ki li finn fer, li finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki nou pou ed twa, nou pou siport twa. Fer, savedir seki lord Allah Taala finn donn twa, me selman seki Abu Talib li finn fer resortir li, li dir, "Mo pa pou rezet din Abdul Muttalib." Li dir, nou pou siport li dan so travay, dan so dawa, et cetera. Me selman, savedir la, nou trouv dan enn fason, kote din nou pe koze la, hein. Dan perspektiv islamik, se enn kontradiksion dan so parol. Savedir, li pou ed, me selman vremem, li finn ed Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e vremem, li finn fer seki li finn dir, seki li pa finn, ziska dernie ler, li pa finn rezet din Abdul Muttalib. E letan li finn dir sa, Abu Lahab ti prezan ankor li, ki li finn dir li, li dir li koumsa, to pe fer erer, li pe dir avek Abdul Muttalib, li dir li koumsa, sa se enn move, enn extra move zafer sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer, e li dir, si to ti aret li aster la la, ti pou pli bon. To fini aret li, e li dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pou kapav, nou pou la, nou pou siport twa, nou. Nou dir avek Rasoul, nou pou la, nou pou siport twa, me selman, mazine, ena tou tribi Quraysh ki pou vire, ki pou kont nou. E konsernan relizion, savedir, kan zot pe dir zot pou siport Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot pe koz konsernan tribalism. Tribalism, savedir, antan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn dimoun dan zot tribi. Mintnan, apre sa 3 an la, Allah Taala finn donn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lord ankor pou proklam Lislam ouverteman. E la, kouma li ti ete, li bon nou konpran ki, savedir 1400 bann ane de sela, dan Makka, kan enn dimoun, li ti ena pou pas enn mesaz, pou proklam enn mesaz, ki li fer, li pou mont lor montagn, li pou mont lor montagn Safa. Li pou mont lor montagn, kolinn Safa. Ki li pou fer? Li pou dir, li pou apel bann Quraysh. E souvan, swa zot ti pe fer li gramatin, swa zot ti pe fer li apre Asar. Donk, Rasoul sallam, li finn mont lor kolinn Safa, li finn dir, "Ya sabaha." Donk la, letan Rasoul finn mont lor montagn la, li lao, savedir, zot tou, zot anba li, zot koumans, zot tann li pe kriye, zot trouv enn dimoun mont lor kolinn, savedir, bann la ti dan zot labitid, parey kouma nou, sipa nou kone tel ler ena informasion, et cetera. Bann la, zot finn koumans rasanble pou ekout Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam konsernan so mesaz. E Allah subhanahu wa ta'ala ti fini prepar bann la pou ekout mesaz de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Rasoul sallam, letan nou, seki nou apel bann zafer communication skills, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn rant direk avek lor size la, li finn koumanse dir, "Ha, zot kone, napa okenn bondie apar Allah, zot pa gagn drwa adore." Non, li pa finn dir zot sa, li. Li koumanse, li dir koumsa, "O bann Quraysh, si mo dir zot koumsa, ena enn larme ki par deryer montagn la, ki zot pe atann pou atak zot. Eski zot pou krwar mwa?" Bann la dir koumsa, "Wi, nou pou krwar twa, nou konn twa, Al-Amin, zame to finn koz manti, touletan to finn koz laverite." Letan bann la finn fini dir li sa, savedir la, premie, li finn gagn bann la zot latansion. Deziem, nou apel sa thiqatun nafs, savedir ki li enn dimoun ki ena konfians, ki bann la zot fer li konfians lor bann kiksoz, bann informasion ki li pou donn zot. E kan li finn dir zot koumsa aster, ki mo pe dir zot azordi, ki napa ena okenn bondie apar Allah subhanahu wa ta'ala. E bann la zot, zot ti deza kone ki Ibrahim alayhis salam pa ti pe ador okenn idol. Zot deza kone sa. Zot deza kone, me selman, vi ki zot bann paran ti pe swiv idolatri, zot prefer swiv, savedir relizion zot anset. Ek deziem, zot remark ki sa bann idol ki zot pe adore la, se bann fos bondie sa, e la zot inn santi zot insilte. E la, Abu Lahab ki li finn fer li, li finn dir li kouma tabban lak. Savedir, tabbat lak, savedir ki malediksion lor twa, e li finn pran enn later koumsa, li finn avoye. Savedir, li pe imilie Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe degrad Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, li pe degrad Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. La, ki'nn arive? La ki finn arive, se Allah Taala finn desann soura Lahab. Kot li, li finn donn malediksion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala finn donn li malediksion, e sa malediksion ki Allah subhanahu wa taala donn li, nou bon nou konpran ki touletan kan pou ena bann dimoun ki ena iman, savedir ziska qiyama, sa pou res li. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. E li, kan ti pe dir li koumsa, to pou gagn pinision, to pou dan lanfer, li ti ena boukou kas li, Abu Lahab. Li dir bann la koumsa, mwa, mo ena boukou kas mwa. Me si Allah Taala si pou met mwa dan lanfer, savedir, parey kouma zordi, nou ena enn sosiete ki pouri, ki nou servi bribe pou, on va dir, fer bann kiksoz traverse. Li dir, me mo pou donn Allah kas li pou li les mwa, li pe panse sa ti, pou sa kantite kas ki li ena la, pou Allah Taala, sa pa pou enn grin disab, kouma nou dir sa. Li pe panse ki sa kas la pou kapav sov li. Li panse ki sa kas la pou kapav sov li, e par devan, boukou apre, kan li finn mor, kouma ti dir, Al-Abbas, li fer enn rev, ki li dir koumsa, depi mo finn kit zot, savedir depi li finn mor, li dir li extra dan problem. Li extra dan problem, zis lindi, kouma nou finn mansione, ki li gagn enn tigit delo, kouma nou finn mansione, koumsa pou li kapav bwar. E la, apartir la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn koumans fer dawa, savedir an piblik. E enn lot kiksoz ki Imam Ibn Hajar, li mansione osi, Mubarakfuri amenn sa dan so liv, se ki la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala, li ti pe fer swalat. Koumansman mem, li ti pe fer swalat. Ena diverzans ant bann savan, eski li ti obligatwar, li pa ti obligatwar. Seki Ibn Hajar, par exanp, ena imam ki apel Ibn Hajar al-Asqalani, li dir ki Jibril alayhi salam ti montre li kouma fer wazou, e li ti pe fer namaz, Rasoul ti pe fer namaz de fwa par zour. Rasoul ti pe fer namaz de fwa par zour, avan soley leve, savedir namaz Fajar, e apre soley kouse, savedir kouma, dapre seki li finn raporte, se namaz Magrib. Me normalman, zot pa ti pe fer namaz la kouma nou, nou fer, zot ti pe fer zis de rakat, de rakat, de rakat. Namaz, savedir namaz Fajar ti fer zis de rakat, ek namaz Isha, namaz Magrib, sorry, li zis de rakat. E bann la ki zot ti pe bizin fer, dan sa premie 3 zan la mem, kan zot ti pe al deryer montagn, zot ti pe kasiet, zot ti pe al deryer montagn, zot ti pe kasiet, savedir pou zot fer swalat. Parski ki fer pou ki bann la, bann la pa trouv zot. Mintnan, apre sa proklamasion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn fer avek bann la, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem personelman, li montre nou, on va dir, so kouraz, so bravo ki li ti ena, li tousel, dan lazourne, li ti pe al devan bann la, devan Kaaba. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer swalat. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer swalat pou Allah subhanahu wa ta'ala. E inshallah, nou pou terminn par la mem. Demin, nou pou aprann aster ki, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer dawa, bann persekision ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe gagne. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.